ТӀоцебесеб суал буго асул, чӀужуялъ как байилаги абун, как бачӀони щиб букӀинеб, щиб гьабилеб? Гьанже чӀужу как байил абураб мехалъ, росас как бай абизегӀан чӀараб мехалъ чӀужуялъе пайда щиб? Бай абизе ккараб мехалъ росасулги пайда щиб? Бай абилелдего балагьун гӀезабизе ккеларищ росас чӀужуялъе? Гьаб махсарил абунаниги, цо унго-унгоги буго алда жаниб буго. ХӀакъикъаталда рос рослъун вугонани, чӀужуялда как бай абизе кколаро дос. Дова рикӀкӀадасанго балагьани гъол как базе ккола. Гьанже гъодинаб къагӀидаха росас рослъи гьабунани, чӀужуялъ цинги какги бала, кӀалги ккола, жеги сардалги рочӀула. ТӀагӀат-гӀибадатги гьабула, росасе мутӀигӀлъула, росасул тохлъи ккола гьеб, мун тохлъуге. Цинги гъой чӀужуялда малъун батичӀонани, лъалеб батичӀони, лъазе гьабе, малъе, цинги малъулеб бакӀалде ритӀе, цинги гъолъе цоги цинги санагӀатал ресал гьаре иргадалха, цин лъазабе, малъе, хадуцин вагӀза-насихӀат гьабе, хадуцинги гъолда гьабулеб гьечӀонани барще, регел батӀа гьабе, рукъ батӀа гьабе, гьебмехалъги балеб гьечӀонани, гьебмехалъ кодо тӀилги ккун, тӀилалъ гьабе гӀадала. Гьебмехи бачӀунани, цинги гъолда абизе бегьула дуца ахирисеб рагӀи. Гьеб жо гьабичӀунани, гьелъул пайда бахъуларо.